Kemese amangana mayeto kuchaka kurwase county ya Nyamira stokumanyigu munanigo abatumekibe bare kurocha nsemo chiri chemu ambako chagucha bagendrete kwe murunganya sokote yabune bari ni gerembe kubwatikana nobo chabu amo nobo gundo amona macha kurwase factory nene ya Kibirigo nabona niga abamenyi benseme yoba muganiro mu chumbe webunge ya West Mugrango Steve Mogaka kwene kya munango bekare mirobere seine yo kwango ya okorosi wa wepare yo erioko baoroberia nene obonchorera nabo igo emiroberiende omurikito kurwase county ya Nyamira Job Mangni gasanga n'umunyakiro factory yona gutwarigane roboti roko bwatia abamenyi benseme ya Kibirigo ewodi ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugrango mbirero bale asenge nchogo sareka gwepara ekorwa ensemo ya Mubambago chagucha yegotoka maiga ye factory ya Kibirigo maiga yoko chandeka asegeka egetambe mbabo kana makombe nebichiko na kolema ensemo ye pareye erinde korusia amache atereime nabo igokorosia enseme yo igoro igali omongina nagwete paka no ninche ngarora bobe sana gocha kobeka namwe gago sange kerengererie ke tuchake korosie paraiga igonto igente kinge torome epare ya itira abantu abange mugako ya monaro kwerta ali asamali barime nechipigipigitia yeri customer so bonge sana mbalera ogosereka gwensemo ye pareye anene mono asia kongirie obosombi anene mono abana bakurwa esukuru abaruire baguchenya gitali nabo igo abalemi abana bakibakwande skulu abana abo bagosumweta tunafanya biashara hapa tumeshindwa kufanya chochote hapa watu kulia wamama kama wakongo wale ni kuanguka tu wanaanguka kwenye maji boigombate bamacha tereime asepareyo abaire obokongwa asinyomba cyabo naboigo emegondo tokoranga chinyomba cheitase tomenyete mate gaiga atogena mororali chinyomba chirange ko amacha atate ko yeri chinyomba chindagira cheitase tobegete mogondo amacha irire napotaka kuvuka kwenda upande mwingine barabara imeharibika sana maji imejaa kila mahali sasa maji imeenda kwa maboma za watu wanapita ndani ya boma kuelekea kuvuka pande nyingine saba abarai bakora n'umubunge West Mugrango Steve Mogaka goswagati erinde kobeka amakarabati agwetia amache nabo igokorosia epara ale berenda bachumba baito prato ko sabanga lende torosiri chiparechi toba togo eta buna bana baito batebire biye gakiro twarure birero boira gutia sabarai baito abutu abegete chio bisto bachorete batobwate siaiga erinde tonyore tokokonye pare naso bwenge mwana gotokonya tonyore likara batiri gwetia macha erinda macha yake agwe para tonyore yani para to gweta so bwenge ensemo yabise mubungo West Mugrango Steve Mogaka n'umunyakiro gobwe factory ya Kibirigo Nelson Onduko mbasaba bamenyikoba abatwereru asenge nchomba begete epareye asemeroberio nekero embura erabege ukanyika mbachie ko yerosia inde abata kere ko patient kero ko robe kanada ko ko solution mangana into ya manyete ndutake ko gwadara na barabwa so tiche pale ino muchumbe no ena ba MC county igorende sindo chisa wabwe nene yo ko robe kana kera mangana into ya manyete Kurwase county Nyamira gingo reporteria Ndizi TV Job